بسم الله الرحمن الرحيم. ТӀаккха кхин шолгӀа дакъа дуьйцуш ду цо. Вай исман ши дакъа ду аьлла дара-кх вай, дарий? Исам мабни хуьлу неизменяемый, а муӀраб хуьлу изменяемый. ХӀинца и изменяемый ерг хӀун ю дийца гӀерташ ву иза. ХӀинца и муӀраб хӀун ю дуьйцуш ду цо. هو اسم, иза исам ю, и муӀраб юьйцуш ю цо. الذي يتغير آخره, иза шен чаккхе хийцалуш ерг ю иза, шен чаккхе хийцалуш ерг. بتغير التراكيب, таркиб хийцадаларца. Дешнаш цхьаьнакхетар хийцадаларций шен чаккхе хийцалуш йолчунах муӀраб олу. Хьовсал хӀинца метте, نحو, масала, جاء محمد. جاء محمد аьлла чаккхенгахь танвин юй цунна, ун. Рафъ хьолехь дуй иза? محمد, хӀинца и хийцалуш гойтуш ду цо, и муӀраб ду дац. ХӀара محمد бохуш долу дош муӀраб хилар доказать еш ду вай. Ай, رأيت محمدا. ХӀинца хӀун ду? Насб дукха дуй? Чаккхе хийцаелла цунна? ХӀоккхахь рафъ дара, хӀоккхахь насб ду. ذهبت بمحمد, хӀоккхахь джар ду. Чаккхе хийцалуш юкъа юй деши? ХӀинца Мухьаммад бохуш долу дош мабни ду я муӀраб ду аьлча? МуӀраб ду. ХӀунда ду и муӀраб? Изменяемый хӀунда ду иза? Дера ду цуьнан чаккхе хийцалуш ю. محمد, محمدا, محمد. Дешнаш цхьаьнакхетарца, и таркиб хиларций шен чаккхе хийцалуш йолчунах цунах муӀраб олу. ТӀаккха хӀинца вай юьйцуш ерг исам яра-кх, яра асмаъш юьйцуш дара-кх вай, именаш. А хӀинца глагол хьахайо цо хӀокху хӀо юккъехь. Ну, вай юьйцуш ерг глагол яцахь, хӀо юккъехь вайн глагол масал далош ду. Хьовса, يكتب الرسالة, цо кехат яздеш ду. Кехат, письмо ду-кх иза. يكتب аьллачу хенахь, хӀара мудориъ фиӀл ю. Мудориъ, глагол настоящее, будущее времени. ТӀаккха хӀинца хӀара мудориъ фиӀлан чаккхенгахь гуш ду шуна, изъявительное наклонение ю иза. Домма изъявительный лоруш ю и рафъ хилар. А хӀинца хьовса, يكتب долчохь لن أكتب الرسالة. Ас рисалат яздийр дац а. Ну, ас рисалат яздийр дац. Хьажал хӀинца, لن أكتب аьлла чаккхенгахь хийцаеллий цунна? ХӀоккхахь يكتب ярий, хӀоккхахь لن أكتب. Чаккхе хийцалой? Хийцало. ТӀаккха لم يكتب علي الرسالة. ХӀинца гуш ду шуна, сукун ду-кх цунна, джазм дина-кх цунна. ХӀинца чаккхенгахь сукун ду. Чаккхе хийцаеллий цунна? Хийцаелла. Ну, цо далош долу масал хан дошций далош ду цо, вай юьйцуш ерг исам яцахь, ну, и хийцадалар гойтуш ду-кх цо. Вайн цо хьагойтуш дерг хӀун ду? И хийцалуш хилар, и глагол хийцалуш хиларе масал ду. الأسماء كلها معربة. Массо а асмаъш, массо а цӀераш муӀраб ю шуна. Изменяемый лору шуна уьш. إلا ما عددناها في المبنيات. Вай мабнияташкахь ягарйинерш йоцурш. Вай мабнияташкахь ягар хӀун ю? Дамаирш, асмаул ишараташ, мавсулаташ ягарйирий вай? Уьш йоцурш, и асмаъш йоцурш йиснарш массо а исманаш юй, массо а исманаш. Уьш муӀраб ю боху цо. مثل محمد طويل. Мухьаммад лекха ву, масала. محمد. Раф. رأيت محمدا. Насб ду. Суна гайна Мухьаммад. ذهبتم بمحمد. Шу дӀадахана Мухьаммадций. Ну, хӀокху меттехь дуккха а маьӀнаш дахало вайна хӀокху бан тӀе а доьгӀна. Церах цхьа маьӀна ду-кх вай доккхуш дерг. Шу дӀадахана Мухьаммадца. ТӀаккха هذا كتاب, хӀара жайна ду. Китаб, раф хьолехь. أخذت كتابا, ахь хьаэцна жайна. Ахь аьлча хӀокхахь юьйцуш ерг цу зуда ю, женский род. ننظر إلى الكتاب, вай хьовсуш ду жайнайга. ХӀинца хӀокху меттехь كتاب ду, ХӀоккхахь китабан ду, хӀоккхахь китаби ду. Чаккхе хийцаелла, иштта шен чаккхе хийцалучунах муӀраб олу. Кхийтирий шу? ТӀаккха хӀинца сразу шуна ала лаьа соьга. Хьажал упражнение. Аш шайн тептарш тӀехь язъян еза, шу тептарш тӀехь йолуш шу. عين المبني والمعرب من الأسماء الآتية. ТӀаьхьа йогӀуш йолу асмаъшех мабни, муӀраб билгалъе боху цо. Мабни муьлхарг ю, муӀраб муьлхарг ю. Масала, амси дӀаяздина ду шу тетрадаш тӀехь, тептарш тӀехь, аша цунна тӀехьа мабни дӀаяздан деза. Ал-мадраса ду, мадрасат хийцало, цунна тӀехьа муӀраб яздан деза. والحمد لله رب العالمين. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت.